Mi jouse hi Pathen in phatthei aboh nom in. Pathen phattheibohna hi toh kalsong dingin Pathen in eidei in. Atamchan aum in, alhomchan aum in. Pathen in phatthei aboh nom mama jeng, ahivanga Pathen phattheina po jou lou mi ahi. Pathen phattheibohna achan tenga ahile, hiche phattheina pa polel a, ahinkho setpi a, lam jong jotto thei louva, Pathen phattheibohna polel a, aji toh boi lou a, acha toh boi lou a, a inchen khantouna lam hita louva, Pathen phattheibohna mangkhel a mi tamtah um in ahi. Hiche ho lah hin kavet ahile, atihsen in eimite, einam mite, Pathen in phatthei eiboh nau hi kavet ahile, eiho jong ilungnau achim pon, phattheina eipe pau Pathen jong alungnau achim pon ahi. Hiche hi ipi jeh hidem ti kalungin kagel ahi. Ajoin ministry chairman pun aseitan. Tunia jong hilaiya houin nasah na ding uvin, keiho jong nangho kahepha pouvin, nangho jong keiho neihe pha pouvin. Ahivangin Pathen in phatthei naboh nau jalin nahekhah lou member mi ijat mangchan chan kahung nei thei u hi Pathen a kon ahi. Pathen thangvah in umhen. Pathen in mi hi phatthei aboh ding tenga ahile vana konin sum eipe pon, haona eipe pon, damtheina eipe pon. Mi khat chu Pathen in phatthei aboh ding tenga ahile alampi aum. Tuni hin meithal hoitah khat kipu ding katin, hilaiya highway hi jui leng, Jiribam chan jui jongleng sa kakap lou ding ahi. Sa kakap dinga chu ipi ngai ham itile, gamla a sajoi kajui ngai ahi. Ama nung chu kajui tenga ahile sa kakap ding. Phattheina jong chu itobang ho changa, itobang ho chu Pathen phatthei boh ham itile, ajoi jui ho chu Pathen phatthei boh ahi. Pathen thangvah in umhen. Hijeh hin tujan a hin Pathen in mi ipi phatthei boh ham itile, khatna a, anu le apa a kona phatthei chang aum ahi. Nu le pa lung atoh jeh le, achunga anu apa akipa jeh le, nu le pa lunglhaisah jeh a, nu le pa phatthei aboh mi ho phatthei boh Pathen ahi. Hilang Zopi gam a camp in kache ahile, haosapu anu hi kum 98 ho ahitai. Jingkah khat in leitol in nilum ka-oi lhon in, katou lhon in ahi. Khichong khichang tampi anei, hiche ho hi athil in. Ahile athil hi aheu, apat hi aheu va kona chun apat hi ahung kitel doh ati dem na, ahung doh in ahi. Ahung doh in. Ken jong, hepi ken na thil lut ding e ti. Aheu chu kalan, kathil gon ahile. Thum vei li vei kathil in kathil doh pon. Ahile, ihin pe te mo ti aman alan. Ave tu se in khat vei asut chu. Athil lut jeh in. Jachat tah in. Atute ling kita. Ahile, tehse dang chu kihoupi ahile, got khop khop a ipen lou le, ikihou thei lou. Ama chu o, cha khat na. Hepi tuni, koi na kai na, iti jong na ja khop. Kadong in ahi. Nang kum jat ma kum 98 ni eimi sunga mi jong atam tapon. Aum ho jong chingthei tah a kihoupi thei jong ahi tapon. Abang le chapan kina, ani chena ponsil umna jong hita louva, alupna ajun a kibohpi ahitai, nang gu ho. Hepi nang vang, Nana jong vangset, namit jong chimset. Nabal te jong nakon jou nalai. Hiche hi ipi jeh hidem tin kadong e. Bou, ken Pathen kahou vah poi. Pathen in hinkho sot eipeh a, tuni chan geiya kum 100 hing ding kahitan, kamit jong achimset in, kana jong avangset in, lou jong kakon thei nalai, hiche hi ipi jeh ham itile, ken kanunga kakhangdon lai in, kanu kapa kana sulung na kapoi. Kanu kapan phatthei eibohna a kon ahi ti chu Pathen thangvah in. Pathen in mi hi iti phatthei boh ham itile, anu apa a kona indirect a Pathen in phatthei aboh loi khat aum ahi. Anina a kimkhat chu thempu phattheina aum ahi. Houbung sunga local pastor kahepoi. Kimkhat chun, o, Pathen mi ho, Pathen lhacha ho hi, iphat bol a ahile phatthei akichang e ti hi. Hiche thuguh hi hedoh a, hiche Pathen thempu ho a kona phattheina ana kilah lah jong mi aum jin ahi. Pathen thangvah in. Hiche mudoh ahi, alhangpi in isopi Naga hon amudoh ahi. Amudoh jeh in hon abol jongle, ahon gasoh chu local pastor pan aneh masah teitei. Akolbu achangmai Pathen lhacha khat aneh teitei. Alolso achang jong chu Pathen lhacha khat aneh kha teitei. Khatvei apeh pa hi Pathen in ama tamtah a athuh ahi. Hiche thu mudoh hi, einam a mi alhom mama hi. Sopi u le naote ho, Bible hi ina ahile, Pathen in itobang mi ho chu ape ham? Ape ho pe kit Pathen ahi, Pathen thangvah in. Ape ho pepa Pathen ahi. Ajeh chu ihoupau Pathen hi pe a kipan Pathen ahi. Achapa Jesu Christa, chapa ni jong anei poi, chapa anei sunsun chang khat, Jesu Christa anei sunsun nang le kei a dinga pepa chu, hiche pe ngailu pa chu ape ho hi angailun, apedoh ho hi Pathen in ajat jat a ape ahi. Pathen thangvah in. Kimkhat laitah in themgao Elijah hi kholjin in ana che ahi. Meithai nu le achapa hi, aji um talou, chapa khat anei a. Avaichat agenthei dan chu thao kan khat le janlhah khong khat bou anei pah ahi. Elijah jong igel le, chi kai lou in, a in che anei a, angah tah tah um a. Hiche meithai teni nucha an neh ding jong nei talou, khatvei seh seh aneh ding aneh lou teu le thi ta dinga um. Hiche mi genthei penpen teni na chun Elijah aga lhung ahi. Achen ahile, neh neipe. Meithai nu in ipi asei em? Thao kan khat bou kanei lhon e. Janlhah jong khatvei neh bou kanei lhon e. Kimkhat laitah in tua, hiche kaneh lou lhon teng le, aban lah ding jong um tapoi, thi kanga lhon ahitai kati. Ahivangin, athumpa hi Pathen themgaopa, Pathen mipa ahi jeh in, aban khatvei aneh a, aban neh ding nei talou, kaneh lou teng kathi lhon ding ahitai, ti nu chun, khong khat seh seh anei an chu, Pathen themgaopa Elijah chu ana nehsah ahile, kum 3 sungin Pathen in amani nucha ningtah in apha in ahi. Pathen thangvah in. Amen. Ama apehdoh chu an khong khat ahi, khatvei neh seh seh ape ahi. Pathen in ama kum 3 aneh ding ape. Ape ho Pathen in chan angailu. Solomon leng ahung pan chun, agam a boina ahung in, nupi ni hi ahung kihei lhon tan. Cha khat khat anei lhon, khat nu hi acha thi ahi, khat nu hi acha hing ahi. Acha thi nu hi acha hing nu cha athi in. Athipa hi anot lele lhonin, ahingpa chu akichu lhonin ahi. Achaina in, lengpa henga kihei dingin ahung lhon tai. Khatnun lengpa, chenu hin hiche kei cha ahi ti, athi thei hite, ati. Khat in jong lengpa, athi ama cha ahi, ahing kei a, ahing kei nei pen athi ama pi, ti. Akihehna lhon chu kei, ahing chu kei nei pen, ti. Aphenin Solomon in, chapang khat chu nu ni anei lou pi. Chapang khat chu naobu khat sunga pi te. Chutia athipa deilouva ahing hi nadei gel lou hi hahsa in kati. Tan bong bong in kati alang langa nakihou phat ding ahi ti asote akou. Aphenin chemjam ahin lhai in, chapang chu tanboh a akim lai tah a hoppi ding ati lai tah in, khatnu ahung pao, lengpa, chapang chu natha sangin, kasopinu kaloi chu pita. Solomon ahung paovin asote akou. Tua natha sangin kaloinu petan tinu chu ahing chu pe uvin lang. Kei neipen tinu chu athi peta ati. Pathen thangvah in. Ama joh petan tipa chu Solomon in ahing ape chu. Kei neipen tinu chu ahing achan poi. Pathen in angailut ho chu ape ho. Hijeh a chu phattheina kiti hi Pathen manchah ho, Pathen lhacha ho a kona phattheina tamtah kikiloilut thei ahi jeh in. Ken kachena mun tin houbunga kasei chu ipi ham itile, Pathen thempu ho, Pathen themgao ho, Pathen manchah ho a kona na insung le na hinkho a phattheina nakiloilut thei jeh in, Pathen manchah, Pathen thaonu a kona phatthei chan jong hi aum ahi. Pathen thangvah in hen. Athumna a, vannoi leiset a hin Pathen phattheibohna chang ho hi ipi na ahile, akhangtou. Thil loupi tahtah asemdoh. Vannoiya akithang. Itobang mi ho chu Pathen in phattheiboh ham? Ama akingailutna sanga sang jo a Pathen ngailu a, ahinkho a ngaichat tamtah um jongle, sum jong apoimo, nei le gou jong apoimo, haosatna jong apoimo, chihna themna jong apoimo, ama vang angaichat ho jouse sanga ahinkho a athupi pen akhatna a, Pathen khatna a koi ho Pathen phattheiboh ahi. Pathen thangvah in amen. Pathen thangvah in amen. Amen. Na hinkho a Pathen hi akhatna a nakoi a, Pathen hi na ngailut pen a, Pathen hi na kolcha a, Pathen a na kingai a ahile, Pathen in phatthei naboh ding ahi. Lekhabu khat kasim in ahi. EOC ho Munna Ahsi ti ahoubung monthly magazine a khatvei ahung kiso kha ahi. Kisopiu Zomi lam ho, Pastor Jem Pau, Pu Reverend Munkhan Pau te kasut khat ahi. America khun Jews mi, Juda mi, a percent a sei dinga chu 2% bou um ahi. Ahivangin Pathen in phatthei aboh nau, ahaosat nau hi, America a haosatna khu atamjo amaho ahi, ati. Vetsahna ding chun tua ihet, vannoi leiset a mihao pen a ihet Bill Gates ham. Amaho Jews mi ahi. Chuteng le, tulai tah vannoi leiset pumpi a mi jousen akhut a achoi Facebook mudoh pa ham. Amaho Jews mi ahi te. Chuteng le mihao, millennial, akeh khat 50% jong amaho ahi te. Pathen in phatthei aboh nau. Nasatah a Pathen phatthei boh achan nau chu hoiya hung kipan ham iti le tujan a Bible chang isim na. Jacob in ama a kona hung peng ding achilhah te. Akhang akhang a Pathen phatthei boh nam ahi nati. Apao apedoh nau Jacob in jankho in Pathen in abol in ahi. Pathen thangvah in amen. Pathen thangvah in amen. Tuni hi pate nikho ahi. Pate nikho ahi toh kilhon a hin tuni lha kasei nom chu ipi ham itile, mipa kiti hi twi hile twinah ahi. Greek te thuchih in, twi chu nasuhlen nom le ana in pan in lang, nasuhchim nom jongle ana in pan in ati. Twi lom chu ana aleh le atol a achim ngai pon ahi. Ana achim le ato aneh thei pon ahi. Aneh ding le achim ding hi ana a kipat ahi. Insung khat chu Pathen phatthei boh achan ding le achan lou ding chu insung mipa khut a kinga ahi. Hijeh a chu Paul in ipi asei em, Ephesus miho henga, pasal kiti mipa chu insung luchang ahi. Luchang kiti athupi dan. Gari keng mi jouse hi vele chun, asem ho hin, agari kichoh a ahile, khut kivenna asem pouvin, keng kivenna asem pouvin, oipoh venna asem pouvin, luchang venna asem u ahi, helmet. Adang asem lou. Ipi hi ahi dem? Mi khat chu accident atoh a, akhut abong e, ahivangin ama ahinna dami ding ahung kile. Akeng vang atanpeh tauve, ahivangin dami ding ahung lhung kit na kiti. Akidang khalou chu, koi la si alu adei tan, ahivang dami ding ahung lhung e ti kidang khalou. Alu bei a ilhung kile, ilhung thei. Khut aboh jongle mi hing thei a. Keng aboh jongle mi hing thei a boi lou. Amavang, tipa la athupi pen, luchang aboi teng le, tahsa chu itobang in dei na hat jongle, lu aboi teng abonchan kichaisa ahi. Ipi jeh ham? Na tahsa pumpi salva, na mipum na luchang ahi. Na khojah na luchang in aum. Na pao theina, na neh theina luchang in aum ahi. Athupi chu luchang a um ahi. Adeh dia na tahsa pumpi control na lhuh umna chu luchang ahi. Tahsa kibah la loupi pen, athupi pen luchang hi toh Pathen in mipa te eipeh kau ahi. Pathen thangvah in amen. Pathen thangvah in amen. Athupi pen mipa. Luchang akisukha a, luchang aboi teng le tahsa pumpi aboi toh la. Insunga mipa Pathen helou, houin lhunglou, Pathen toh kijopna neilou pa insung hi vannoi leiset a lungset um pen insung ahi. Pathen toh akijop mipa, aji achate a dinga phattheina twina pa hi dingin pate jouse Pathen phatthei eiboh hen. Lainat umtah chu ipi ham itile, mipa kimkhat chu kholai mihon ipi asei ham itile, boi, napa khuti talou le, nang vang napa nung ajui ding hite ti akisei ji. Kimkhat kit chu achate henga, boi, napa hi banga Pathen he a, Pathen a kinga, ibola nang Pathen nahet talou ham akiti. Kei tunia hilai a kadin thei hi kapa jal ahi. Kapa apa thina vang kum 20 ahung lhing tan ahi. Ucha pasal sagi le numei li kahi. Kei aneo pen sunga kahi. Ka u alen pen vang kum 2015 in, kum 78 ahi, athi ahi. Pasal sagi numei li kahi. Ka u alen pen a pat ka nao aneo pen chan. Ka pa hinkho a kahet lou chu ipi ham tile, ka pa akam atheng lou ahet kam kamu e. Pathen thangvahna kape. Beri achep kha pu. Khaini amu kha pu. Tala ane kha pu. Atheng lou him him. Ka pa kamin ju anam kha pu. Pathen in papha eipe. Anina a pung akim popo a ahile, kholai leng mi um nang le kei un kache kahi tia. Adammo a atho jou lou tilouva, houin pung akim a ahile, houin jonpa Pathen in eipe. Thumna in, kei evangelist kahin, kapa missionary jong hilou, evangelist jong hilou ahivangin, kapa le nachi pa miti. Nungah hung jongle, golhang hung jongle, tehse hung jongle, kapa akamin Pathen thu toh mi ahoupi. Hitabang pa kanei jeh in, tunin kei hilai kading thei. Pathen thangvahna kape e. Tuni hin, Jews mi ho, Israel mi ho hi Pathen in nasatah a phatthei aboh nau hi, athu khat um ahi. Hiche chu ipi ham, ibola Pathen in nahol nau hi, hibang lom lom a iphatthei naboh ham tin, adong ahi. Athu asei lou chu ipi ham itile, keiho hi phatthei kibohto nam mi kahi. Sabbath hung lhun ding jan, Friday jan seh le, kachateu phatthei kaboh jiuvin, kachateu phatthei kahin boh nau hi, kum 2000 aval tai ati. Pathen thangvah in. Eiho hi phatthei kiboh malah a, inu eisam li mong ana kimu na. Ata. Ihaosat ha, deium lou tahtah a ihaosat. Eiho haosatna chu, kasih a jong kihaosa. Nupi hamset a hung hang a ahile, nikhat kisim jongle kibaihat jou pon. Hamset a hung, dongsunga nupi khat ahan chu, kati. Oi, tan training kibol jongle kisei na jou pon. Atheng dan. Kei jong kanu na hamse, kanu na phunse, kanu na hamse. Eiho hi phatthei kiboh te ti. School kaina tin, tuition fee, admission fee, sum hol in tin, louna tong in tin. Einu nachate lekha chan sim tan, khat in 10 sim a, khat in 7 sim kati tin. Askipa um chu na, iti a. Ipi a kasim doh na diu ham kei ti. Kei, asubol achate achom ahivang a, kineh nom e. Achate akineh pi. Oi, koi a asei khat kasuh. Chate exam kon pou le, ikineh pi lou dan dan. Na lekha sim pon mo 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 hi. Na pass le ka e ka ne te. Chate ikineh pi. Pasal khat chu ahung fe. Apa, ka ni ta pe pe nang. Pe ta ka pe te te. Epa, nang kalungset dia kahung ti. Ibola ti. Na pass le ka e ka ne e ti. Ka pa e e sa na ka ti. Ti. Eiho hi phatthei kiboh te. Ikam uva kona hi thupha. Chate damsotna dinga iseidoh thucheng jong pon. Alhom tam tam, ikasuh bang uva hin, Pathen in lhunsah le, tunia kiche gam tam. Uicha suh ding jong atam a. Jong suh ding jong atam a. Pa ten nung chate, thupha lapha houpi a phatthei kiboh nam mite ihi pouve. Chate chunga kiphatlamna ding hina, chate phatthei boh a, alu chunga khut ngam a taopi nu le pa dingin Pathen in Henjol nu le pate phatthei naboh hen. Phatthei kiboh nam mite phatthei aboh Pathen. Tuni hin Pathen in eipeh u ikam jong mite a dinga lunglhai, chate a dinga lungletna, kipana, hansanna, kinepna, thucheng aseidoh thei dingin Pathen in nakam jong phatthei boh. Pathen thangvah in. Amen. Upa khat thalheng kichoi gam leng a, aloipa lampi a ana ding. Alan che gon na nge, lam ka leng kati. Ijong chu nan kap lai, khat pa ijong ka kap lai. Ikam ko sil lo. Ache pa lo imacha kap ding ache. Alanga pa nung tahsan lou. Amin tahsan le lou, ama be kitahsan le kilou mai. Ama nung kitahsan kilou. Chi. Tuni hin eiho nam sunga hin phattheina ichan ding u hi atam jo hi, ikam uva kona hin thupha soh hen lang. Chate jong kiphalam le hin aphatthei boh te kihen lang. Iloi igol tah itoukhom ikihoulim jongle, mite a dinga kipana lunglhaina seidoh thei mite hiuve. Pathen in nakam a naseidoh bang aguilhunsah ding. Pathen thangvah in. Houbung sunga jong, khosunga jong, insunga jong, kitilkhouna lhasam, kitosotna lhasam, kipachatna lhasam. Ilim mel a kipah vanga naicha ichenpiu, isopiu, Mizo lang ho hi jat chom ahi. Nangho lang Jiribam langa Kaima Salvation Army camp in kache. Amaho hi army a kikou hi, a CO pau hi office in katou lhonin ahi. Kai, ati khu. Ilim u kibah vang. Nangho Thadou Kuki lamte toh keiho Mizo lamte ikikhetna u. Ken jong ipi kikhetna u CO pa kati. Ana ngai. Keiho Mizo lamte hin kakam uva hi thupha kaha thohsah. Lampia kacheu lou le, thingching khat na, vocha khat ana tou a ahi, kave o, hai. Pathen aloupi e o, vocha hoitah si. Pathen chu loupi hen, kati u. Pathen asempa kipah e. Nangho lamte chun nao hi khat na kichoi. Na ve, na ve. A order lai tah u kikan hen mang le pha o nati. Na tha tu ka in na ding ki. Pathen na gel ko. Keiho lamte chu jong na tunga mi ahung ka. Ale ka ngai pha ta le phung noi ka. O, khai. Ikhuva Pathen na hangsan tah na nasem lou. Asang na na hol hol ba, mun na pan na bei. Pathen na hangsan tah na nasem jia. Ale lam pe, pe na long ba long kilou thei. Atha mo me. Atha kam ji. Nangho lamte cha phung bulin na tu. Kal kal ta, kal kal ta. Long kia na hung kia. Ati ne. Ahangsan pen jong na sum nei lou. Kai ka kal be jong kia ka ki se kai. Ka kal be mang tai ka hung le kum ta. Ikam hi kimang hiam mama. Ken bol jong le, houin kai khalou khat ana chang sala ajol jol le hung kigot lampi a. Koi sol lou ba kiphat na pin pin he. Na ka lim nai nai lu ka nai. Khat ma ti na ti hai ko ti. Ati na tha se lo. mite phatthei abohpa Pathen ahi jeh in. Nachate chu Pathen phattheiboh chang dinga nadei le, nangin Pathen min panin nang phattheiboh masa. Pathen thangvah in. Pathen thangvah in. Amen. Hijeh chun tujan a hi Jacob chu Pathen in phatthei aboh theina dinga ipi abol? Pathen in phatthei aboh theina ding le, aji achate le achilhah dia dinga phattheina tuina mipa asoh theina dinga ipi abol ham iti ahile, Pathen abol. Pathen ajat bon in Pathen in neilhang ati le, kalhang u ding. Neilhang, kalhang u ding. Ibola, phattheina neiboh masanga kalhang u ding. Tua eiho a kimu u. Bible a ahile, Pathen in neilhang. Jacob in kalhang u ding. Tua eiho a ahile, eiho kalhang neilhang. Kabol le kabol thei poi. Pathen in nalhang. Phatthei chang ding ho, Pathen phattheina toh kalson khom ding ho hi, Pathen thu ngol ding ho ahi, Pathen thangvah in. Chingthei tah in dia Pathen hou hilou hi. Lamkah a mal ho hi kasei vang. Nangho Thadou Kuki pao, Thadou pao tho nangho hi Pathen in chingthei tah in nahouvin. Napeh diu jong nachingthei tah in napeh uvin ahile. Pathen in jong nangho chingthei tah in phatthei naboh nahile. Naneh khom uva nakinah nau. Keiho vang hin nangho thei thua Pathen kahou le. Kapeh diu jong le, kapeh jiu. Nei le neilou lou, Pathen a nei le, kapeh jiu. Tujan a hin tahsa le lhagao a Pathen phattheibohna nachan theina dinga ipi ngai? Nahinkhoa Pathen thupi pen a nakoi, Pathen nakolcha, Pathen lhakang louva Pathen toh nahinkho ngai. Pathen in nakhangui phatthei aboh peh. Pathen thangvah in hen. Pathen thangvah in hen. Ani le in Jacob in Pathen phattheiboh achan theina dinga ipi abol ham? Aponbu sunga semthu Pathen, Pathen deilou thil thenglou, thilboh ho jouse asutheng. Ama akisutheng. Aji achate asutheng. Pathen toh kimuto dinga Bethel mun kajot ding ahi, ti. Aponbu le ama akisutheng. Bethel mun ajot. Tujan a hin, houin nakai ding teng jongle, nahung masang a hung, natouna hung tou masa. Tua hi Pathen houpi dinga kache. Pathen vahchoi dinga kache. Kataona Pathen asan theina ding le. Chuteng le limtah a Pathen kavahchoi theina dinga, kahinkhoa eisumang ipi um am? Eisuboi ipi um am? Nasuboi thei ho, nahinkhoa thenlouna ho, Pathen thu toh kitoh lou ho, nadalha a, Pathen nabel thei dinga ahi, Pathen in phatthei naboh ding. Pathen thangvah in hen. Amen. Eiho tamjo hi. Mun khat a chu in kakai. Langa speaker sina. Nupi khat hi lhagao puma ma hi te. La kasah ta ni ha. Hallelujah, ati le akhai ni hung kitam. Kamasang lama hung kili. Hung la ding la, a speaker pa masanga khai ni. Lam na lam ngam talou. Amit asing in amen ati che doh ta. Hung lut mong mong talou. Tin dong kalan, table noi ka koi. Hung ngam, hung ngam talou. Kasei nom chu. Tua hi, mi kimkhat hi houin sunga aum vanga, a Pathen hinbona pa hi Pathen sang thei lou. Golcha ni hi, aya, kingai ko. Ahile nikhat hi, khatpa hin pai tuni, houin ikai ahi tile, khatpa, pai tuni kei nga kamat te. Ahile, khatpa nga man a che tan, khatpa houin a hung tan ahi. Nga man a chepa, vadung alut te, nga khu, atou nung a, tei. Kaloipa, houin kai jin, tuhin ipi la sa ding te o. Speaker pan ipi thu sei te o. Houin sunga um hi chu thanop ni ti. Atahsa vadung panga atouva, alungthim pumpi houin lang a um. Houin sunga tou loipa, kaloipa nga ila man ta te o. Koi la ka koi te o, ati. Thil ta se ya, vadung langa um pa Pathen toh kinai o. Atahsa houin sunga tou vanga lungthim chu vadung lang se se. Nga bou gel. Hia chu Pathen hou dinga iche teng, kataona Pathen in asan thei dinga, kalam hi san theina, Pathen kavahchoi pa hi Pathen kipah dinga, Pathen in eisan thei dinga chu ipi kabol ngai ham? Pathen angsung kalut ding teng le, Pathen thu toh kitoh lou kadalhah ngai ahi. Pathen thangvah in. Amen. Hichun tuni hin, Pathen lungchang tongkha a houin kai, Pathen lungthim tongkha a taona mang, Pathen lungthim tongkha, Pathen hou, ama kolcha ihi teng ule, Pathen in lhagao lam seh louva, tahsa lama jong phatthei eiboh ding ahi, ti hi tujan Pathen loupina isei doh u ahi. Pathen in athu eiho jouse a ding eimalsom hen.